tungguan kodo pais so simbaal kodo sada doi ko sa sadap zau mo giginipi ko so kudo pamakanan do karamayan diti ngaino no di mamagawaw do pay diti no kau no di kaka bobambazon om kosuni no di to untiso no vagupai diti om agumu no di pamakanan mantad pai diti akan jasadku itu menjadi korban apa? Tetapi aku sangat takut. Kelihatan di depan mataku seperti api kebiruan yang menyala-nyala, yang aku sendiri tidak tahu apa dan kenapa. Ianya menjulang tinggi, bagai gelora laut yang kelaparan. Seperti gelombang dan lava api perut bumi seakan-akan menarik aku. Aku sanggup nyawaku diserahkan kepada dewata demi mengalau kesengsaraan yang aku tanggung dan suku-suku aku. Tetapi aku juga wanita yang punya cinta di hati. Demi cinta kepada kekasih dan kedua amak dan apa, aku rela. Aku mau kamu semua pergi jauh dari kesengsaraan yang kita tanggung sekarang ini. Dan yang penting, aku sanggup merentap kebahagiaan lantas mensengsarakan diri aku untuk kesenangan suku-suku aku. Damailah kekasih-kekasih hidup aku. Pada Totuong Anawau Ilo Ulan yang indah hiti, aku berjanji Ginovoon, tidak akan adanya cinta lain selain dirimu. Nyawa aku sekalipun, aku sanggup pertaruhkan demi cinta kita iti Ginovoon. Kau pusan. Apa perlu kau pusan berjanji sebegitu hebat padaku? Ya, kenapa tidak? Lihat dalam-dalam mataku itu, Ginovoon. Apa yang Ginovoon lihat? Cinta dan sayangku ini hanya untuk Ginovoon. Apalah ada pada jiwa tanpa kasih sayang Ginovoon pada aku? Huminodun Ginovoonku. Pada mata, pada jiwa, dan seluruh hidup dan nafasku ini hanya untuk Ginovoon. Entahlah kupusan, seperti ada kebimbangan di dalam hatiku. Aku takut jika janji kupusan tidak dapat ditepati
Kenapa Ginovan berkata begitu? Kau harus percaya bahwa kau adalah Sumandak di Talawa, Ginovan. Tidak percayakah Ginovan pada aku? Sekalipun Ginovan menyuruh aku penglihatan di atas bara api, aku sanggup. Katakanlah, mintalah, akan aku tunaikan pada Totuong yang Toitom dan Tosogit ini. Bulan dan bintang menjadi saksi. Unggas dan rimba serta belantara akan bergirangan memuja cinta kita. Bima, Bima Sakti, roh-roh moyang kita, dewa, dewata, serta cakrawala, alam semesta dan seisi belantara. Dengarlah, pada Totuang ini, akan aku buktikan cinta aku pada Huminodun. Pedang kesayangan aku. Dengarkanlah aku berkata. Hiriskanlah cinta aku. Limpahkanlah darah aku ke bumi. Jangan biarkan Huminodun sangsi akan cinta kita. Karena nyawaku telah kuabdikan bersama cinta kita. Sizong Kadiang Kabatak, Gonggo Kadiang Omizan, Vozo Dilotinongkob, Vidit Dilolinamin, Kohondong Moku Mongigol, Koturu Waku Mongonjol, Amudait Podiri, Tindano Buut Pamata, Mongigoligol Yang Kabatak, Monginjolinjol Yang Komizan, Bozo Didoni Nongkob, Vildit Didoni Namin, Mindirikot Dodobokon, Mindadavot Donomisan. Ranapkanlah nyawa aku. Indah. Memang sangat indah kesakitan itu. Pada saat Kopusan berjanji dan bersumpah akan cinta kita. Aku hidup bahagia dan penuh cita-cita dan keyakinan. Tiada cinta lain di dalam hatiku. Hanya ada Kopusan di dalam hidupku. Cintaku ibarat waig tiada hentian. Seperti baang dalam syurga dewata. Lumuyun dalam keindahan Tosogit. Sehingga aku lemas. Tiada tepian karena kekayaan cinta Kopusan. Masih aku ingat. Pada saat-saat Kopusan berjanji pada masa aku disembelih, aku dipaksa atas tuntutan suku-suku. Mulutku mengatakan iya karena melihat mata apa yang menangguk segunung harapan dari rayuan suku-suku. Tetapi, adakah apa melihat mata dan mata hati aku dalam-dalam dan merasakan degupan nadi aku yang ketakutan dan mencengkam seluruh urat aku? Tiada siapa yang dapat menggugat hati apa. Karena apa laki-laki yang
tidak dapat dibeli dengan lomo mato. Karena jiwanya hanya hidup dengan dewata dan suku-suku. Aku ingat teriakan Kopusan pada saat-saat itu. Kopusan dipegang oleh 6 laki-laki Sasa. Tagung-tagung berbunyi bertalu-talu. Tandus-tandus mengelilingi dan mencercah aku. Tasu-tasu menyala dan bersahut-sahutan dalam purnama penuh saat-saat aku tidak mahu di pelantaran sembelihan. Tangisan apa mencurah bagai dendam tidak bersaksi. Jangan apa, aku takut sekali. Huminodun, dengar apa berkata. Kesengsaraan mogui jauh-jauh. Jangan kita pikirkan kesengsaraan ini dan pemugunan ini. Pemugunan ini hanya sementara. Matilah dikau dengan penuh marwah dalam suku-suku kita. Opus aku dikau. Aku sayang dikau tiada hentian. Dalam takdir malang, kupersembahkan derita dan darah buat rezeki dan kegembiraan semua. Kopusan, Kopusan, adakah Kopusan rasa apa yang aku rasa? Sakitnya seperti derita yang tiada penghujung. Dan kini ia hilang, perlahan-lahan hilang. Sayup-sayup kematianku dijemput dengan cahaya tadau nan silau. Dingin, noluhan seperti mendapat nyawa baru dari kematian aku. Daun-daun melambai riang. Ranting-ranting bersiul gembira dalam rimbunan awan indah. Apa melutut bisu dengan lomo matanya? Kopusan merangkul jasad aku dalam teriakan seperti kehilangan nyawa. Ama seperti wajah jelita yang terpaku di ribaan suku-sukunya. Zizong kadiang kabata, gonggo kadiang omizan, wazo diloy nongkop, bilit diloy na.
pandam aku mengigal, keturu aku menganjal. Amu pada it podiri tindano buut pemata, mengigal-igal yang kabatak, mengonjol-onjol yang kamizan. Waza dila inang kabilit dila linamin. Mindiri kataku rabakan, mindadawot aku namisan. Semoga cinta aku akan kembali bertemu ketika mati menemukan kita.